çekecek. Schneider şu an Japonya kalecisi Wakabayashi ile karşı karşıya. Schneider acaba ne tarafa atacak? Eğer erken atlarsam diğer köşeye atar. Aynı hataya düşmemeliyim. Çok yaklaştı. Pekala. Seni de göreceğiz Wakabayashi. Schneider bomboş pozisyonda ve işte şutunu çekmek üzere. Wakabayashi. Olamaz. Ne görüyorum? Wakabayashi gözlerini kapadı. Wakabayashi! Wakabayashi. Beni şaşırtmak için bunu yaptığını biliyorum. Ama hiçbir işe yaramayacak. Aç gözlerini Wakabayashi. Ses. Topun çıkardığı ses. Ona odaklanacağım. Hadi. İşte Ve gidiyor. Schneider şutunu çekiyor. Topu inanılmaz bir hızla kaleye gönderdi. Sol tarafa. Wakabayashi topu uzanıyor. Ne? Olamaz. Ve yakaladı. Wakabayashi Schneider'in inanılmaz sert şutunu kurtarmayı başardı. Üstelik bunu gözleri kapalı olarak yapmayı başardı. En iyi şutumdu. Schneider gözlerine inanamıyor. Ama gerçek olan tek bir şey var ki Japon kaleci Wakabayashi bu inanılmaz sert şutu tek hamlede kontrol altına almayı başardı. Wakabayashi. İşte gördün mü? Nasıl kurtardı gördün mü? İşte bu. Wakabayashi sonunda kendini gösterdi. Çok iyiydin, harikaydın Wakabayashi. Schneider'i kulübeden izlemen gerçekten işe yaramış. İyi işte Wakabayashi. İltifatın için teşekkür ederim. Ama şimdi sıra sende Tsubasa. Almanlara neler yapabileceğini göster.